La poésie de la négritude est lyrique. En effet, les poètes de la négritude évoquent leurs souvenirs d'enfance qui ne sont pas seulement présents, mais au cœur de l'aventure poétique de la négritude. Pour les poètes de ce mouvement, retrouver l'enfant en soi, c'est retrouver l'Afrique authentique et libre. Pour Léopold Sédar Senghor, l'enfance est avant tout le lieu d'un bonheur idéal et d'une pureté originelle. Il vivait un royaume d'innocence et de bonheur, un monde unifié entre vivants et morts, réel et imaginaire. Pendant ces années, Senghor grandit dans un monde de beauté, de dignité et de liberté, où il s'épanouit harmonieusement. C'est ce monde précolonial, intact, qu'il cherchera à faire revivre dans sa poésie. Son célèbre poème « Joal » est une parfaite illustration. Chaque souvenir agit comme une formule magique pour ressusciter le passé. Il note « Je me rappelle les cignards à l'ombre verte des vérandas. Je me rappelle les festins funèbres fumant du sang des troupeaux égorgés, du bruit des querelles, des rhapsodies des griots. Je me rappelle la danse des filles nubiles et le pur cri d'amour des femmes. En outre, certains poètes de la négritude décrivent leur enfance comme un lieu de conflit, une enfance douloureuse et source de révolte. Ce sont les poètes antillais enlevés à l'Afrique. Ces airs évoquent l'enfance en montrant l'aliénation subie. Ces souvenirs d'enfance révèlent la complexité d'une identité fragmentée par le colonialisme. La charge émotionnelle violente puise dans cette mémoire douloureuse. Léon Gontran Damas évoque son enfance comme un moment d'aliénation et de coupure imposée par l'assimilation coloniale. Alors, il pousse un cri de révolte contre l'éducation bourgeoise imposée par sa mère. L'éruption du souvenir est vécue comme un malaise physique. Dans son poème « Hoquet », du recueil Pigment, il écrit « Et j'ai beau avaler 7 gorgées d'eau, 3 à 4 fois par 24 heures. Me revient mon enfance dans un hoquet, secouant mon instinct tel le flic le voyou. » Quant à Guy Tyrolien, dans son poème « Prière d'un petit enfant nègre », le narrateur refuse l'école coloniale, opposant la liberté de son univers enfantin à l'enfermement imposé par l'assimilation. En ces termes, « Seigneur, je ne veux plus aller à leur école. » De plus, les poètes de la négritude expriment une vibrante et profonde déclaration d'amour, à une femme dépassant souvent le sentiment personnel. La poésie nègre célèbre la femme avec une sensualité directe et un rythme énergique. Le désir y est exprimé avec une force brute, liant explicitement l'amour physique à la célébration de la beauté noire. Par exemple, David Diop, à travers son poème Ramakam, brosse le portrait ardent de la femme aimée, magnifiant les contours de la femme africaine et mêlant sensualité et passion, dans une image riche et colorée. La déclaration d'amour prend une dimension grandiose, mêlant sensualité et sacré. Le poète s'adresse directement à la femme aimée, la glorifiant comme l'incarnation parfaite de son Afrique natale. La nudité célébrée est une réhabilitation, audacieuse contestant ainsi le regard colonial. L'admiration pour la femme devient une fierté identitaire, une déclaration d'amour charnel et spirituel à tout un continent. Pour illustrer cela, Senghor écrit « Femme nue, femme noire, vêtue de ta couleur qui est vie, de ta forme qui est beauté. » Par ailleurs, les poètes nègres pleurent leur mort. Le poète a bien pour mission de témoigner du vécu, y compris le plus intime. La pronom personnel « je », lyrique est le poète lui-même. C'est le témoignage le plus personnel. La littérature devient ici une urne pour déposer une douleur que rien d'autre ne peut contenir. L'illustration parfaite est la mort de Philippe Maguilène Senghor, le premier fils de Léopold Sédar Senghor, décédé très jeune à 9 ans. Le père poète crie sa peine et sa souffrance en ces termes. « Et j'ai dit non au médecin, mon fils n'est pas mort, ce n'est pas possible. Pardonne-moi, Seigneur, et balaie mon blasphème, mais ce n'est pas possible. Non, non. Ceux qui sont mignotés des dieux ne meurent pas si jeunes. » Enfin, les poètes de la négritude évoquent un lyrisme mêlant souvenirs sensoriels et affectueux du foyer maternel. L'image de la mère ne se limite pas à un portrait personnel. Elle met en scène une grande intimité avec sa mère, dans laquelle le geste maternel est un véritable rite de guérison. Senghor écrit « Femme, pose sur mon front tes mains balsamiques, tes mains douces plus que fourrure. » Dans Nuit de Cygne, Senghor, exilé en France, insiste puissamment sur la nostalgie et le désir de protection. C'est un besoin de renouer avec son monde originel. Sa mère devient à la fois un refuge émotionnel, un pont vivant reliant l'exilé à ses racines. Dans Le Retour d'un enfant prodigue, il note « Ah, de nouveau dormir dans le lit frais de mon enfance. Ah, bordin de nouveau mon sommeil, les si chères mains à noir, et de nouveau le blanc sourire de ma mère. »
En définitive, la poésie de la négritude est une expression de la vie individuelle